Nisenggipa sakantikon changsatai Ku·mandi TV channel-ni gitalgipa video-ona kusi ong·bee rim·chaksotaia. Da·alni video-de anga na·simangna mingsa minggni ia katta ma·gitcham mingsa jekon an·ching gandu makkal pala, gandu makkal pala ine chengo mijanin pagitchamrangni chasongonin namen mingsing minggamgipa, knaronggipa mikku ba katta ong·achim. Iani gimin kan·dike angni chanchianiko talatpana gita anga kusi ong·bea. Beben angade katta ma·gitchamko, niam songgitchamko, katta man·gipa, bimik nikgipade ong·ja, indakoba rua jarugiparangni, bigil ritchagiparangni jekon aganarang dongachim uarangko knaesa, anga an·tangoniko ong·gija, an·tangni gisik ka·tongoniko, an·tangni ma·sia gita, chanchia gita ong·gija, ua rua jarugipa bigil ritchagiparangni, kni an·ding bokgiparangni, janggil an·ma chatgiparangni agananio pangchakesa anga talatna gita am·enga. Uni gimin sakantikon ia video-ko bon·e nienba mai dakgipa mansako gandu makkal pala pala ine inachim, iani chong·motgipa miksongani ba ortorangko ma·sie ra·pachina gita anga sakantikon mol·molna gita anga kusi ong·bea. An·ching da·ororoni chasong dambe, bidong gitalni mande bi·sarangde, an·ching gita dakgipa chadamberangde, ba ia 2000 ba 2000 bilsi somoirango atchigiparangde, ia gandu makkal pala inakode haida, da·o gita asanang wangalao ong·ja maina, 50 drams poseng agre wangalao ong·ja maina mo, ua sadol bra wangalao ong·ja maina. Wangalani somoio gusitapgrikemina bipa gandako bil tosu sa·anikosan an·chingde gandu makkal pala ine haida ma·sieneba dongjok. Indiba rua jarugiparangni, bigil ritchagiparangni agananiko knarikani gitade ia gandu makkal pala ingipade ra·bia ne, ra·bia. Ian minggni dongaha, da·o an·chingni A·chik jatni dakbewal rikbewalo pangchake Wangala festival-rango game ba sports dakgipa ia kal·ani dakemingna gandu makkal palemina gusitapgrikanikoba, ia kal·anirangko an·ching nikna gita man·rongengamo, bilsi rikgitan. Indiba ia gandu makkal palani ja·pang ja·dilde indake ong·ana. Chengo pagitchamrangni chasongo anti a·kang re·oba chiring chibisikrango chi gitok ra·e chi ringna sike ja·neng takoba bolsa likkim wa·sa likkimrango ja·neng takoba uamangde maiba majabako katta naimingna golpo alapeona samingba me·apa skaming nirina gisina dokrikna nangode saobade ka·onanga amjarangona an·tangni ganduko ketdaremingna bik ua bipa skana an·tangni aganani aganjokmo kattako name dake chemchem aganatgenchim ong·ode an·tangni nampagijako ka·atipgipa gandukon aktetemingna bini gingtingcha ra·ange nike similotatanamo. Salana bipa ong·ode na·a, nangoba indakgipa donga ong·ode, ka·donga ong·ode angko dakgini, sala na·a, anirang sera bera katta namgijachi saemina, intatemina, ra·bianamo. Ia ra·bianio pangchake ian gandu makkal palanode ian ramram katta ong·jajok. Ra·bianoba ian indakpile gisik ka·tong gimikchi, da·ororo an·ching Engraji ku·sikko, Latin ku·sikko, Greek ku·sikko jakkalchape agangenchim ong·ode 100% mo. 100% mancha ka·o nange ra·bianisa ong·a iade mo gandu makkal palanode. Sao ka·o nangjaomo an·tangni name agangenchim ong·ode malba namgijagipa ba nampagijako ka·atipgipa ganduko aktetemina me·asa ba bipa gandani gingtingona ra·ange similotatemina, siktatemina na·a angko ka·donge dakgini ine pa·dite, pa·weke doni ra·benga jokonamo, sawa ka·o nangjawa non ka·chakna amgijagipade ian dakgrikjolna sikaignokmo, sawa chakchikkugen dike dakjongjongo. Ian ra·biani ia mikku ba katta ong·a. Ra·binasa ia gandu makkal palana. Bina an·tangni gandukon palea gita botea gita dakengahamo. Gandu makkal palanode ra·bia. Na·a angni ra·biako ra·chakna gita nanggnok. Maina nang·kode indakpile bil gisik ka·tong gimikchi ra·biengaha. Indiba ian da·sio aganbagimin gita an·chingara da·ororode Wangala festival-rango ia gandu makkal palanikode games and sports ba kal·anirang gitasa an·chingde ma·siaijok. Indiba ian aretan apsan apsan dakanga. Uaba ga·tim ga·time ra·biatengajoknamo. Beben an·tangni ganduko akteatemina gudapja mangmanganahan ga·tim ga·timede ra·biata dakbringemo. Hai chabarim, sa tek angko dakna am·enga inirangan katta namgijarangchin badiaba songrangode ia gandu makkal palan gipode ra·biaba dakaan. Maina indigen dakchinaba ge·ba ge·etajokona. Ian ra·bianiko knaemna jemangan bipa skachim, me·asa ganda uamangden chakmatjaemna chatimangange gusitapgrika dakbrognokmo. Nige gusitapgrike dakgrika. Indiba iani chong·motgipa orto mansade, da·si agangimin gita iade game and sports-de ong·ja. Gisik ka·tong gimikchi ka·o nangpreatemina, ja·kimil dingsaba mogija ra·biani inemina an·ching iako iani chong·motgipa ortokode ma·sina gita man·gen. De ripengrang, jemangan ia video-ko na·simang bon·aon nikingking chakchike nisoachim. Na·simang sakantikon mairongpile mitela.